yannubbara la'nayi hee'noommo. Kooviidi amadamino manni qooxeessanke dayi yinummo yannara gumulsiisaano bissa mite mite tuqu xaadooshshubbara fultanna la'neemmo ikkitubbano noona tenne dagate qoossono kisantukkinni lallawuno wodho fultinoti loosu aana hossanno gedeno tenne woriidi bissa hiittoo gariitiyya konne fiixoonsite harisa hasiissanno yaanno. Mangiste dandaami bikkinni mootimma dandaamisere assate wo'naaltino, higge fultino. Ati yiittonte gede anino baadiyyete olliira laeemmorichi dikkote haja no. Xaa geeshsha techo geeshsha mannu Maganu mine magansi'nanni mine mara diagurino. Seennu roduuwinke doogote ha'nanni la'nanni woyte mimmito sunqanni daaeeti yaannohu, bexaami amadame harannohu labballu meyahu base baalantera wo'meeti noohu. Motorete aana la'niha ikkiro ontu lewu techono hogowamanni no. Wolewa agudhi ka'a xeertona hakkoyeti looqqe marte ka'e la''attora dandaattona motore onte manna xaano hogobbanniiti noohuna. Konne manna mayi garinni gargarranni? Well, mittu garinni wona yininte gede mannu qoosso gaddamboyixa qoosso dinonke. Qoossonke maati? Ayirrinyunni amadate qoosso callate xa noonketi. Hakkuyira gobbaanni noo qoosso hoolloonni. Hoolloonniha ikki geeshsha asfetsaame akaale woyim konne lallawa loosu aana hosiissanno bissa qoossonke mannimmanke qoosso kissaatera gobbaanni wole qoossonke hoolte ka'e hoolloonni garinni assite amaddara dandiitanno yaate. Yaano lawishshaho mayyaate procedure maati kuni amanyoote wonjalu amanyoote mulu bamulu aggadewo tenne dambe aggaddewo. Wonjalu amanyooti yaa mayyaate? Mitto mancho amadattora albaanni maxiriya adhite daa noohe yine fillefiti kowiicho xa ganamanna ane ate ledo ganamanna polise dargaho iillite ka'e lamenka amada hoogguha ikkiro basete wonjalu loosamanna amada hoogguha ikkiro madabenya yannara firdete mine hadhe maxiriya adhite hakkiinni daggeeti amaddanno. Xa hakku sine siraati aggadameeti noohu. Konni daafira lamu manni mitteenni haranna affuro polise aye yannara amadate qoosso noonsa yaate. Amandihu gedensaanni qixaatu no. Qixaatu kuni wona dikayisoommohena sasu diri geeshsha usursiisara dandaanno. Mitto mancho sasu diri geeshsha usursiisa woyim mitte kume ajinokkihunni iske lame xibbe konne qixaatiwa mindinno usursiinse ka'ne amande ka'ne mancho seeru fajjanno garinni qixaate qaxxa'nanni rosanno gede assa dandiinanni yaate. Kayinni waannu coyi maati dandaamoommeha ikkoommero balanxe mannaho awareness woyim rosicho uyinoommero tenne mannaho xawo ikkitanno doogo amachaacha hasiissanno. Umihunni rosiisate. Rosiinseenna giwannoha kayinni seeru fajjinosi garinni higge asfatsammanni gargarate dandiinanni. Hoolloyere wonati hala'laduyti xawisoottohu seedareeti. Konne hoolloyere worri geeshsha tinina tini gaddacho magari la'nayete worroyeti uurrinshubbano ikkito mittu manchi deerrinni konne fuleyo lallawa loosu aana hosiisate worroyisirichi. Lame bissaati lallawa loosu aana hosiissanno gede wolqa silxaane uyinoonninsari. Umihu komite konni awaaji garinni uurrinsoonni komiteeti. Federaalete jeneraal atornetenni massagantanno komite no. Layinkiti jeneraal atorne umisi aqaabe higgete masriya beeteeti yaate. Tini komite konne lallawa lainohunni aqaabe higgete masriya tini komite konne lallawa lainohunni rosiisatenna hattono hoolloonni kilkelu kuni loosu aana hosate amanyoote gamaggantate yanna yannantenni amanyoote gamaggantanno. Xa dhibbu woyyona shiimare hoolloommo kilkelu liste qannanso yitara dandiitanno. No xibbu lexxayi harayi noo daafira kuni kunirichi lexxe kae duurame agaramo yitara dandiitanno. Lawishshaho tenne lame muli barri giddo xa maske afooho wodha gobbaanni mannu millisannoha ikkiro maske wodhe millisa giddeetaho yinannita muli barraati lende duu'nanni dangoonnihu yaate. Haaro higge dikkitino, maske wodha giddeeta ikkitinota albanni worroonni. Kayinni asfatsammikkinni keeshshinoyi. Xa huneeta la'nanni woyte shiimare siirese ikkanni dayino daafira, kaajjayi dayino daafira maske uddirikkinni mannu gobbaage fulannokki gede yinanniha duu'neeti hee'noonnihu. Togo togooricho loossaate tini komitete loosooti yineemmohu. Layinkihu kayinni higge asfatsamate akaale yineemmoti polisenna aqqabe higge lainohu. Konne worroonni kilkela sae mittu manchi lawishshaho hoteelete Hoteele agelgiloote uyitanno wote mannu riqete agadhino garinni ofollanno huneeta amachaacha hasiissase, xullote waanna saamuna wora hasiissannose, mine sanitayize assa hasiissannose, yanna yannantenni likki mittu manchi mitte gaamo horonsidhe ka'a wote xarapheezaoo lawinoricho rainni feya hasiissase yaate. Kore kore loosa hooggeenna anfe loossukkinni gatteenna anfanni wote xa'mama hasiissa xa'mamooshshu no yaate. Uyinoonni worroonni giddeeta fula hoongiha ikkiro aye wote xa'mamooshshu no. Hoolloonniricho sa'ne assiniro xa'mamooshshu no. Well maati macarasha ultimate wona yineemmo qixaateeti yaate. Amandanni amadama hasiissusiro amandanni, wolu garinni qaxxa hasiissuro qaxxa'nanni. Xa hoteele ikkituro mancho ikkaakki daafira mazaggawantewo organization ikkituro woxunniiti qaxxa'nannihu. Manna ikkiro kayinni usurunninna woyim woxunni alternatively qaxxa'nara dandiinanni yaate. Usura lainohunni sasu diri geeshsha usursiisara dandaanno yaate. Qallaale usuraati. Qallaale usuraati yineemmo woyte mittu barri jammare iske sasu diri geeshsha loonseemmo wonjale gamaggantanni aqaabe higgenna polise hakkuyi garinni kisse shiqishshanna sasu diri geeshsha yoote mini faraddara dandaanno. So maaske afooho wodhittokkinni fulittoro usurrahera dandiinanni yaate. Harancho coyeti. Waa dirirattara marte ka'e riqetekki agadha hoogittaro usuramattara dandaatta yaatella. Hakkuyi garinni usuraho umihu sasu diri geeshsha usursiisara dandaanno. Layinkihu woxu qixaateeti. Woxu qixaati mitte kumera woroonni ajinokkiha 200 kumenni roorrokkiha qixaate tungara dandiinanni gede maqacco tungara dandiinanni gedeeti worinohu. Beteley beteley wona yuummo gede kuni xa lawishshaho gambooshshu dino yine hee'noonni. Gambooshshe hasiissuro mitte amma'note taqwaame 200 kume birre geeshsha qaxxa'nasera dandiinanni yaate. Mitte mangistete taqwaame mangistaawe taqwaame gambooshshe hasiissuro 200 kume geeshsha qaxxantara dandiitanno. Hoteele guddeetase fula hoogguha ikkiro 200 kume geeshsha qaxxantara dandiitanno yaate. Hakkuyi garinniiti qixaate tungannihu. Xa muli yanna kawa yawo ninke qooxeessirano togoo malaatta leeltanna keeshshiinshanni baseno manna gamba assa hananfoonni garaati noohu. Amadanteyono wolu qarqarira amadante daggeworeno ikkituro amadanteo yine keeshshiinshanni base massinoonni. Insa ledo kikkiso noonsa yinanni mannano gamba assa hananfoonnina konni manni qoosso ma hiittoo gari agaranta? Lallawu konni mannira mayyaanno yaannohano mitte amadisiinse la'no. Wona hoolloonniricho la'noommona hoolloonnihura aleenni giddeetu no. Lallawu gufo shoolete. Gufo sase hoolloonni coye zirziretenni wortannote. Gufo shoole demmo giddeetu. Mittu mittunku manchira mitte mittente taqwaamera impooze assinoonni giddeeti no yaate. Konni giddo mittu kwarantaayine eate giddeetaati. Kwarantaayinete yineemmowi gobbanni daanno manna lawishshaho koovidi hee'rosino hoogosino gobbanni daanno manna ikkitewo yannara tonaa shoolu barri geeshsha kwarantaayine eessinanni. Layinkihunni koovidi hee'rasira dandaanno yine huluullammanni manchono hatto kwarantaayine eessinanni yaate. Tenne kwarantaayine eate giddeetaati. Layinkihu leyito maaqoyyaho yinanniho bande worranni baseeti. Tini bande worranni baseeti yinannihu kovidinni amadammo manna callicho bande worranni baseeti yaate. Silezi kwarantaayinete noo manna marammarrayiti hee'noonnihu roore yanna marammarriro mitu keeraancho ikke fule qaesi haranno. Kovidinni amadaminohu kayinni leyito maaqoyya eanno yaate. Hakkuyi garinni hakkiicho keeshshate giddeeti noosi. Hakkiinni fuleyo hanfiha ikkiro Lemisale kwarantaine eikkinni gobbate giddora eiro woyim huluullamme hee'neennasi kwarantaine eikkinni gatannoha ikkiro qixaateho yaate. Giddeetu hee'riro qixaatuno qaxxale. Leyito maaqoyyunni fulannoha ikkirono hattono qaxxale mayino qixaatu no. Leyito maaqoyyaho keeshshate giddeeti noohe yiniro keeshsha hooge fuliha ikkiro qaxxale daannohu qixaate ikkanno yaate. Yemaasawoqi giddeeta yineemmorino koye huluullamittoha ikkiro aye manchino indegena beteley ashkerkaare teshkerkaarete giddo mittu manchi kovidinni amadammo yineenna huluullammanniha ikkiro gobbate giddora eanno woyte rahotenni poortete akkawaawera nooha egensiisa hasiissanno. Hattono aye gillesebichino lawishshaho atinna ani ati ane huluullamittoro ani ate huluullamummoro Xeena ministerete egensiisate giddeeti no. Konne giddeetano fula hasiissanno. Layinkiti kuri ooso lawishshaho tenne mule kaino coyi maati ooso daggeenna togoorichi ikki yineenna lowo geeshsha shibbire ikkino coyi. Unet no xibbu amado garinni taraawate qallaale doogonni taraawanno dhibba ikkasinni kainohunni shabbaramanke garaho. Kayinnina mayyaanno kowiicho awaajeho asfellaage ikkinokki garinni manna shabbarano dihasiissanno. Lawishshaho miidiyaho worroonni kilkili mittu maati maati giddeeti. Miidiyu mannooti aggannanano dihasiissaansa, qannase hasiisannowinni ajishsheno sayisa dihasiissannonsa. Dhibbu konni garanna amadosi taraawanno gara bikkisinni sayisa hasiissanno yaannotaati awaaju worannohu. Layinkimeeshsho marraja. Konne manna daga shabbaranno gedee marraja fushshine ka'ne dagate giddo finca dihasiissanno yinannita worroonni. Sayikkihunni marraja uyinanni wote umosi ayeti aa noosihu aanno gede fajjinoonnisi biso callaho marraja aa hasiissannosihu yinannitaati worroonnihu Covid lainohunni. So konne sasenka kilkela gamba assine la'neemmo wote shiimare tenne shibbire batidhinoha lawanno. Qoropho assate dagate sokka sayisa faayyate. Togo togoo manni dayenna amandayi hee'noommona qorophe yaa faayyate. Hakkiinni sa'ne kayinni daga shabbarate geeshsha hara awaajeno xaasa ikkitewo tayisa ikkitewo daafira qole isinni xa'misiisannorichono ikkewo daafira hakkuyi gari amada hasiissanno. Gumulsiissawo eeli geeshsha noo bissawi maa agarrayi yaannohano dagano dagate mereero xa kuni dhibbuno kalaqamayi noohuna dagate qeechino maa ikka noosi yaannohano dagano hiikkuyi gariiti qoossonsa affe kuni lallawuyi worre hoolloyireno ma gariiti loosu aana hosiisa hasiissansanoreno sayisattote sokkano heedhuro mitteenni. Sasu sase bissa roorinkanni konni dhibbi gargarooshshi harinsho aana lowo miini noonsari no. Umihu xeenu baalemuyaati. Xeenu baalemuyi zoro zoro barru barrunkunni manna takata harunsate lowo manna xiwamanna daannano akkantannori xeenu baalemuya ikkansanni manna badate amanyooti lowohu noonsa. Aggaxaame opportunity lowoti noonsa. Saeennano taraawanno doogo mannu mayi gari qoropho adha hasiissannoro kore kore baalanka dagate ikkadu garinni egensiisa noonsari xeenu baalemuyaati. Atinna ani kulleemmora aleenni insa technically ninkewiinni woyyewo garinni dagate rosiisate ogimmansano ikkewo daafira hakkuyi garinni gargara hasiissa. Koye daafira minalbaat eeli geeshsha noohu gashshootu bisono ikko xeenu bisi tenne aana seekke loosa hasiissannosi yaate. Dagate awareness kalaqa hasiissanno, rosicho kalaqa hasiissanno. Layinkihunni daga rooru manni haariimooti asse noohu. Haariimo assewo ለምሳሌ maske wodhittoro maske wodhiyoha lae maricho ikkeyoha lae mishate dira. Daaetewiinni ki'ne di manna daae yaa agurtini togo togoorichi ninkewa didaanno yinanniti እንደገና amma'note akkawaawera serious qarri noohu amma'note minna akkawaaweranna dikkote akkawaaweratina. Amma'no well Maganu agaranno halaalenkunni kageeshshano Itophiya Maganu agarennalla ikkina Itophiyunni roore wolqa noonsa gobbubbano lowoti gawajjantannaati la'nayi hee'noommohu. Maganu agarankeha faayyate. Kayinnilla qoropho egennaammu keeraanchimmate professionaale uyitanno maati kuni xeenu baalemuyi uyitanno qoropho hakkuyi bikkinni daga agadha hasiissanno. Mittu manchi kullannasi seejjinannasi xeenu ogeeyye rosiissanna diadheemmo yee kae hakkiinni qaxxale manna gawajjate probability yaannoommo. ለምሳሌ isi mittu manchi ledo hosiyo daafira xibbu sa'a hoogara dandaa. Kayinni sa'ate probability heedhu geeshsha agurinoyiricho agura hasiissasi. Diagureemmo yaannoha ikkiro aqaabe higge polise woleno higgete bissa konne mancho amadde seejjamanno gede assa hasiissanno yaate. Well iso seejja mite iso umisi seejjamanno layinkihunni ደግሞ iso lainohunni woluno rosicho adhanno daafira hakkuyi garinni higge asfatsama hasiissanno. Tenne konne awaaje la'anna mitturichi garramewo coye maati lawihe leyito maaqoyya itto gedensaanni obviously wolu manni mare xiwamaancho hiittooti woyyihe yee dixa'manno. Xiwansiissaari xeenu ogeeyyeetilla. Mayititto maagitto diyaanno didowwolannosi didowwolaa isi ninkewa amadamihu gedensaa mulu በሙሉ ቤተሰቤዊinni baxxewo yaate. Well xiwame agaggame fuliro faayya. በጣም mararsiyo coye maati lawihe agaggame fula hoogiro mama madaarranniro ayi madaarannoro wossantawoti mangistete. ስለዚህ ani koye madaadheemmo danda konni korkaatira bande worroonni basera madaarammannooti yaanno yitayi noohu higge. So lubbote heereenna xiwamewo yannarano xa'ma didandiineemmo. Reenna nafanni anewa abbire madaadheemmo yine madaadhine dianfeemmo yaate. Konni awaaji garinnina tenne anfe serious ikkewo gargarooshshi aana loosa hasiissanno. Dagano hakkuyi bikkinni umonsa agadha hasiissanno. Ayirrado daa''ataanonke Sidaamu televizhiine sa'awu qixxaawonketi macciishshitinanni keeshshitinate techonke qixxaawonno kaa'laanchu profeeserichi Filati Giggisow ledooti muli yanna gobbankera Covid 19 koroonu vayrese dhibbi ledo amadame fuleyo Lallawi ledo noorichooti hala'lado xawishsha uyinonkehu. Qixxaawonke lowo rosicho afidhino gedeeti hendeemmohu. Aantawo yannara wole qixxaawo xaandammo geeshsha keerunni.